إنه لكم عدو مبين. Nahwan, ya. Itu nahwan. Jadi, pemirsa nyang na di rumoh, juga ayat berikut jih nyang ka lheueh geutanyoe kalon saat nyoe. Peue ayat jih? "Bukankah Aku telah memerintahkan kepadamu, hai Bani Adam?" Nyan, peue geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala kepada aneuk Adam? Yang bahwa, "Jangan engkau ikuti syaitan, sesungguhnya syaitan itu musuh nyata bagi kamu." Ha, geukheun, kan? Maka jih geuseuring-seuringlah tabaca Al-Quran supaya syaitan, syaitan nyang terkutuk, syaitan hana digoda nyoe syaitan. Insya Allah. Pat hana digoda nyoe? Nah, karena syaitan selalu dia menggoda. Suka lé menggoda syaitan tu. Goda kita ke, goda hati kita. Eh? Suka lé. Kalau peugah suka kali, eh. Parah lé syaitan tu. Goda kita di mana-mana. Kita mau ngaji, dia goda juga. Kita mau ke sumur, dia juga goda. Kita lagi dalam WC, suka menggoda. Kita lagi mau solat juga, dia goda. Yang namanya syaitan suka menggoda. Nah, makanya dibilang, "Nggak apa-apa, Ki." Nggak apa-apa, Ki. Apa nggak apa-apa meunyoe nyan? Papa Ki? Papa Ki, Papa Ki. Sampai trok kakak Ki, Bang Ki. Bang Ki, Papa Ki, Bokap Ki, Jokap Ki. Nyokap Ki, Bos Ki. Bang Ki, le buet kan? Le buet Bang Ki. Adek Ki, Kak Ki, Bang Ki. Le that, Papa Ki. Ha, paki-paki teubiet droe-droe, Papa Ki. Ha, mak kah dan bèk paki. Bèk Papa Ki. Mak Ki dan Papa Ki. Ha, bèk Papa Ki. Karena apa kan? Itu namanya godaan setan yang terkutus. Yang terkutuk. Setan sangat menggoda. Setan. Ha, makanya harus kita sering-seringlah baca Al-Quran. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Ha, tabeuet. Mai rama peue, ha? Lam gam peue, Teungku? Lam gam. Ya, kon GAM Gerakan Aceh, mesti lam gam Aceh. Lam gam Jawa, lam gam Aceh, beuet nah, macam tu. Dan hendaklah kamu menyembah-Ku. Inilah jalan yang jujur, yang lurus, ya. Ya, jalan yang lurus satu-satunya hanya menyembah kepada Allah. Makanya sering kita dengarkan pada mubalig-mubalig juga, para habaib-habaib, para ustaz-ustaz, ya. Pada kanjeng-kanjeng kalau kami di sana. Di mana tuh? Di Jawa, ya. Kanjeng-kanjeng. Apa yang dikatakannya itu, para habaib-habaib selalu mengatakan, "وما خلقت الجن والإنسان إلا ليعبدون." Tidak akan Kujadikan jin dan manusia, hanyalah mereka itu menyembah-Ku. Kan? Hana geupeujeuet tanyoe manusia kecuali hana menyembah Allah. Makanya tanda-tanda orang-orang yang betul-betul khusyuk dan tawaduk kepada Allah, tanda-tanda manusia diterima ibadahnya oleh Allah, dia setelah bulan puasa selalu menjaga solatnya, baik pun tepat waktu dan juga di dalam waktu. Yang penting dia, kalau belum dia solat, dia belum senang hatinya. Berarti dia tu tanda-tanda orang-orang yang mendapatkan maghfirah, juga mendapatkan benih-benih Lailatul Qadar pada bulan puasa. Inilah dia selalu menjaga yang lima waktu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, tidak mau hak orang lain dan juga dia tidak mau yang bukan hak dia. Ya, karena di bulan puasa dia sudah dia berikan yang terbaik. Apa? Di bulan puasa dia jangankan yang haram, yang halal pun dia tinggalkan, apalagi yang haram. Juga dia menjaga setelah puasa, juga dia selalu menjaga itu. Itulah yang namanya manusia jauh daripada godaan setan. Palak kali itu setan tu. Suka kali ganggu aku. Setan mana tu? Setan dua gatis. Misalnya, setan dua boh gatis. Ya, mas setan dua boh gatis. Oh, okey, pitau duduk. Nyan ban haji. Ka. Nyan talanjut lam. ولقد أضل منكم جبلا لم تكونوا تعقلون. Ya. Sesungguhnya setan itu telah menyesatkan sebahagian besar di antara kamu, maka apakah kamu tidak memikirkannya? Setan cit ka ipeusesat tanyoe luar biasa setan nyan. Ya, setan peusesat tanyoe bak that setan. Sampai tanyoe han taturi lé mana dia, mana aku, mana anakku, mana anak orang. Sampai ke situ, ada beberapa hari ke belakang ini ada berita yang sangat terkutuk. Apa ceritanya? Gara-gara papanya mabuk. Gara-gara papanya mabuk, meniduri anaknya sendiri, itu, ya. Itu kan setan terkutuk namanya. Itulah. Itu bukan dua kaki lagi setan, sudah belasan kaki, ya. Sudah belasan kali maksudnya. Jagalah, makanya jagalah dirimu daripada godaan setan itu. Ha. Tahu toh? Ha, lagèe nyan lah kira-kira. Meutrép that Jawa apa? Oh, kai-kai ban. Mantap. Benar kan? Nyan ban geutanyoe meunyoe han tatem baca Yasin tiap malam Jumat han taturi nyoe. Pura-pura tuwoe. Tuwoe hom, tapi nyoe bak pura-pura tuwoe nah. Nah, roh teucukéh aneuk gob, kadang roh teukalon inong gob. Keupeue neukalon inong gob? Oh, maka tuwoe kèe. Bèk tuwoe, bèk tuwoe-tuwoe droe. Dan meunan cit keupeue nak rayu aneuk gob? Oh, ma tuwoe lôn. Hei, mungken tuwoe Teungku. SMS dituléh kok jai. Ya, ganggu inong gob, ganggu aneuk gob. Na rot api telepon kiban-kiban mantong. Ya, klakson meungojak moto, klakson lom na aneuk dara. Nyan inong ka na rumoh. Klakson lom inong gob, meuteujih. Ataupun nyan aneuk muda hom. Adak hom pih han jeuet aneuk muda, meunyoe kon ata droe teuh. Ha, nyan godaan setan kan. Ban klakson lom inong, hai peue klakson inong gob? Tuwoe ke. Hai peue tuwoe? Bèk peutuwoe-tuwoe, bèk peutuwoe-tuwoe droe. Ha, kira manusia nyoe le that peutuwoe-tuwoe droe. Teuka keunong jerat huköm, uma lupa saya, nggak ingat lagi itu. Ha. Setan kali goda aku. Ha, nyan hana pat peugah haba lé. Uma ulôn ka meunoe. Ha, tuwoe, hana tuwoe-tuwoe. هذه جهنم التي كنتم توعدون. Kan? Inilah jahanam. Nyan that jahanam. Inilah jahanam yang dahulu kamu diancam dengannya. Kalau peugah, teungoh mendapat jahanam. Ha, maka jih, ha, kamu sudah dibilang dalam surah Yasin tu tadi nggak mau patis. Ha, patis, cok roh. Ha, maka jih, jangan seenak-enaknya kamu berjalan di atas bumi Allah ini, suka bikin diri lupa. Ha, di saat kamu buat dosa, lupa saya. Ha, hana cerita lupa Teungku. Walaupun ada dalam Al-Quran, apabila kamu lupa dengan larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, disuruh baca setelah solat tiap kali. Solat apa yang disuruh baca? ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ha, yue baca. Baca, bukan baca. Nyoe hana baca, han jeuet, baca. Baca. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Mungken lôn kadang na tuwoe, na lupa. Mungken kon sengaja-sengaja Teungku. Ha, meunyoe sengaja-sengaja, hana ipeugöt. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, baik pun lôn peubuet desya sengaja ataupun tak sengaja. Man talakée jeuet bak Allah, sengaja dan tak sengaja. Tetapi nyang geupeugah na, "Rabbana la tu'akhizna in nasina au akhtana," kita selalu bermohon kepada Allah, beugeuamphon desya geutanyoe di mana saja kita lupa. Ha, cuman taniet lam até tanyoe talakée bak Allah, bermohon kepada Allah, baik pun lupa ataupun tak lupa, ya Allah. Walaupun lôn tuwoe ngon hana tuwoe, beuneumpeuamphon desya lôn, ya Allah. Hana pat laén lôn meurendahkan diri selain bak Droeneuh, ya Allah. Karena hana mungken lôn woe nanggroe laén teungoh, hana mungken lôn woe uroe akhirat. Hana uroe akhirat selain Droeneuh yang memiliki dari segala-galanya, ya Allah. Ya, meunan syai'in qadir, ya. Ha, insya Allah anda selamat apabila selalu menekunkan diri membaca Al-Quran pada tiap malam Jumat, seperti yang dianjurkan dalam agama kita, yaitu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Ya, tanyoe karena biasa nyang geuhnyan, islau, kheun aslau, lagée uqtulu. Ha, cuman damir, teutapu banmandum masalah nahu saraf ka itajoh laén ku. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Ya. Maksud, masuklah ke dalamnya pada hari ini disebabkan kamu dahulu mengingkarinya. Menempatkan kita semuanya dalam keadaan azab apabila kita melupakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih bék na rencana peutuwo-tuwo droe. Han, bék rencana peutuwo-tuwo. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على. Pemirsa. اليوم نختم على أفواههم. Pada hari ini kamu tutup mulut. Nah, tutup mulut mereka. Dan juga berkatalah apa kepada kami tangan mereka dan memberi kesaksianlah kakimu dan juga mereka-mereka terhadap apa yang dahulu mereka usahakan dan juga kerjakan. Teungoh peugah haba, peugah haba teungoh, peugah haba, jaroe peugah haba, bèk peugah-peugah tan kah, keunoe cok. Hai, peugah lé jaroe. Peugah, kah bèk peugah-peugah tan. Wan peue ka ploh bajèe tijih ngon aneuk jaroe aneuk nyoe. Ha, ipeugah jih. Ka culok jaroe kah keudeh teungoh. Ha. Jaroe kah itot lam noka pakon. Ureueng nyan teuka buah honda jaroe kah ho. Ha, ipeugah. Ha, jaroe lôn mak teutang honda blah teuk. Blah teuk. Oh, lôn blah teuk wan lé ho. Ha, na peue, meunan cit aneuk inong. Teungoh buah honda. Ha, ureueng agam teungoh buah honda, aneuk inong duek likot. Ha? Ha, aneuk inong duek likot. Nyan teungoh ipeugah jaroe, "Hai inong, kah bèk lé tapeugah haba. Teungak ah." Pakon? Jaroe peugah haba. Ha, ho ma jaroe, jaroe lam jaket. Lam jaket. Ya, jadi hanjeuet teungoh ipeugah haba jaroe. Bah, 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 bah. Ha, teungoh jaroe ipeugah haba. Hana pat tom, Teungku. Hana pat tom. Bacut hana pat tom. Mata peugah haba, ho kalon mata, ho kalon. Hu. Mata, mata, tarang gaéh peue kalon, peue kalon. Hai, kalau HP, ma la HP, la HP, nggeuh la HP. Nyan teungoh peugah haba mata, na kalon, na kalon. Ma peue kalon? Lheueh kalon kah tampôh HP. Tampôh lé, lheueh kalon tampôh lé. Lheueh kalon tampôh lé, lheueh kalon tampôh lé, la HP. La HP ka tampôh, lheueh kalon tampôh. Na meutiploh boh kalon ka tampôh la HP, nyan ka cok ija ka tampôh pat laén. Nyan teungoh marit. Marit teungoh, marit. Hah? Ha, jeuet. Ha, teungoh marit. Nyoe hana trép lé nyang watèe ateueh nyoe. Meu 5 minèt teuk. Ha, iklan. Jadi jinoe tasambong lom. Ha, setelah pesan-pesan berikut ini.